Nowenna za dusze czyśćcowe, dzień piąty. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wielką boleść sprawia duszom w czyśćcu także to, że cierpią męki i nie znają ich końca. Wiedzą wprawdzie, że przyjdzie kiedyś dla nich ten dzień wesela, gdy z ognia czyśćcowego wyjdą, ale niepewność kiedy jest strasznym dla nich udręczeniem. O Panie mój, gdybyś mnie nieszczęsnego wtrącił do piekła, już nigdy bym z tej wiecznej katowni wydobyć się nie zdołał. O, kocham Cię, Ty dobro moje nieskończone. Kocham ponad wszystko i żałuję z całego serca, że Cię obraziłem. Wolę chociażby dziś jeszcze umrzeć, aniżeli Cię jeszcze obrazić. Użyć mi łaski świętej i wytrwałości w dobru. Miej litość nade mną, ale zmiłuj się zarazem i nad duszami w czyśćcu cierpiącymi. O Maryjo, Matko Zbawiciela, przyjdź im w pomoc Twą potężną przyczyną. Psalm 129 De Profundis. Z głębokości wołam ku Tobie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Niech będą uszy Twoje nakłonione na głos modlitwy mojej. Jeśli będziesz uważał nieprawości, Panie, Panie, któż się ostoi? Albowiem u Ciebie jest ubłaganie i dla zakonu Twego czekałem Cię, Panie. Czekała dusza moja na słowo Jego, nadzieję miała dusza moja w Panu. Od straży porannej aż do nocy, niechaj ufa Izrael w Panu, bo u Pana jest miłosierdzie i obfite u Niego odkupienie. A On odkupi Izraela ze wszystkich nieprawości jego. Modlitwa. Boże, wszystkich wiernych Stwórco i Odkupicielu, duszą sług i służebnic Twoich, odpuść grzechy wszystkie, ażeby za przyczyną litosnych modłów dostąpiły przebaczenia, którego zawsze pragnęły, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Od mocy piekielnej wybaw, Panie, ich dusze. Niech odpoczywają w pokoju. Amen. Panie, wysłuchaj modlitwy moje, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Modlitwa Wieczny Odpoczynek według błogosławionego Bartola Longo. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. O mój Jezu, miej miłosierdzie nad duszami czyśćcowymi, a zwłaszcza nad duszą, za którą się teraz modlę, i nad duszą najbardziej samotną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.